Тыатааҕы эрдэлээн уһугунна. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майалыыр трассатын анныгар иитиллэ сытар эһэлэр арҕахтан тахсан күн уотугар сыламныыллар. Маныаха үүнэр ыйга эрдэһит кыылларга улахан күрэхтэһии буолаары турар. Кулун тутар 26, 29 күннэригэр эсэһит ыттарга тургутан көрүөхтэрэ. Кырдьаҕастар туруктарын миэстэтигэр Алексей Семенов баран көрдө-иһиттэ. Кыһын ыйдар түмүктэнэ даҕаны иликтэринэ хара тыа хаһаайыттара номнуо бу күннэргэ икки ый эрдэлээн арҕахтартан таҕыстылар. Маны арааһынайдаан сылтыыллар. Хара тыа хаһаайыттара туох эмит мэһэйдиэн сөп, эбэтэр биһиги сааспыт эрдэлээн иһэр. Биир күн бииргэ уһуктубут эһэлэри 15 хонугунан эрдэлээбиттэрин хаһыс даҕаны сылын эһэ иитинэн дьарыктанар Александр Тастыгин бэлиэтиир. Бу иннинээҕи сылларга сүрүннээн кулун тутар ый ортотун диэки уйаларыттан тахсаллара диэн кэпсиир. Аладдин сөбүлүүр ыыппыта. Оня. Аладдин ыыппыта кытарааты дигинда. Саҥа уһуктаат үс хонук устата аһаабакка сылдьан баран саҥардыы аһылык амсайан эрэр эһэлэртэн ордук үс саастаах Миисэ диэн атыыр эһэ, дьоҥҥо сыстаҕаһа уонна хампыат бэристин эрэ баппаҕайдаах кыыл киһиэхэ атаахтыыра биллэ уларыйар. Майалыыр трасса анныгар арҕахтанан сытар эһэлэр үс уйаҕа араарыллан сыталлар. Онуоха бары тустуһунаннар, биирдэрэ торҕон, иккистэрэ элэккэй, үһүстэрэ кыбыстанньаҥ. Ол эрэн аһыылааҕы көрдөхтөрүнэ тосту уларыйан спортивнай хааннара оонньуур. Бу кыра эрдэҕинэ тэлгэһэ таһыгар биир даҕаны чугаһаабат буолбута. Сайылыкка дьоннор эрдэ уһуктаннахтарын көрдүү барахтарына били дьиэлэрин тастыгы тастыгыта дьиэлэрин таһыгар эһэлэр кирилиэскэ олорор буолар. Иитиэх эһэ өскөтүн баҕар тыастан уһуктубут буоллаҕына, бу күннэргэ Эдьигээн улуугар тыатааҕы эмиэ арҕаҕыттан тахсыбытын булчуттар сурах ыытан, чахчы саас эрдэ үктэһэн эрэрин биттэнэн, кыыллар таба тайаныахтарын сөп диэн хаһаайын тоһоҕолуур. Былырыын алтынньы бүтэһигэр киирбиттэрэ, эмиэ арыы хойутаан киирбиттэрэ. Киниттэн дьиэ кыыллары буоланнар арыы иһин биир искусственнай аска сылдьаллар били. Бэйэбит буһаран, бэйэбит булан таҥан аһатар буолуохпут. Условиялара эмиэ оннук мээкэй буолан, арыы хойут киирэллэр, уонна арыы эрдэ таххар буоллулар. Күн бэҕэһээҥҥи диэри булчут эрэ ыттарын аһата сылдьыбыт Кыымаан булт кулуубун үлэһиттэригэр соһуччу эбии үлэ эбилиннэ. Үс эһэҕэ ас бэлэмнээһинэ бэтэрэннэн буолбатах, онуоха кырдьаҕас күннээҕи рациона кэһиллиэ суохтаах. Онтон үүнэр ыйга буолаары турар эсэһит ыттары бэрэбиэркэҕэ эрдэ турбуттар аны спортивнай хаанарын оонньотуохтара. Булчуттары лайканы иитэр, эсэһит ыттаах дьоннору ыттаргытын тургутан көрүн эһэлэргэ үчүгэй сыаннай бириистэр кэтэһэллэр. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.